Ahut pen ahut ke kelet doji, kabhul doji. Chethang pidun nangji. Kardom pensi rat dun nangji. Joshua angdengpi 4, angdengso 1 pen 6. Non. Ha, nanglitum Thangthang M 25 pen pini 27 anlo. Lasi hala kecheng pen non kejut an kopipi asai keklem pon, mane kechok ma lapen keklem ponji kedolang ma, laheihui alam nanglitum nangthan pon isa. Choro parpiklo, pini nangtum labangso media pen ajok nangtum labangso adhorom, mane Christian adhorom la 1954 angdeng NDBCF Annual Conference pen itum nangtum aphan kachiningri, nanglitum labangso anso siri atum aphan labangso media pen ajok angsong ponji aphan, ya atum aphan chiningri parpiklo. Lapen adunthu ke lahenlo, kedamtang tarik 25 pen pini an nelitum asai angdeng lahenlo. Tarik 25 arni nelitum reception lo, kevang delegates atum aphan nelitum ke-receive akam klemlo. Lapen det ajo ako nelitum karcho amei bithulo. Labang thudak pen aphi puthot arni adap baji 6 pen, baji 6 atum nelitum mapla kangthur akam klemlo. La mapla kangthur, sorry, lama kangthur akam nelitum klemlo. Lapen det aphi ke puthot nelitum ako adap apor lang, sa anso kecho apor nelitum enlo. Ladet pen aphi nelitum ako puthot delegate amei ni ponthulo, atumi adap baji 8 pen baji 12 an bak nelitum labangso Riso Nimso atum, lapen general atum, lapen women atum, lapen aparta osomar kebi atum isi workshop atum klem ponlo. Lapen la kadokave mesen nelitum pachunlonglo pusi nelitum ningthelo, lapen Arnam aphan akero pi parpiklo, labangso Arnam akanghon pen nelitum la kadokave kedamtang atumi anta nelitum asai deng an ke mesen pen pachunlonglo pusi ningthelo. Accha, de la nanglitum labangso amei pi along mane mondoli phokep an chetongji pusi nelitum birta lo. La mondoli phokep sitame chetong-ik lang ma non? Non mamat nelitum tuve an abangke mondoli thomkep an nelitum chetonglo. Seta non dolang, seta pini an nelitum chetong-ikji pusi ningthelo. Son malomso pini nelitum ako puthot a-result nelitum longthuji. Accha sir, neli nanglitum aphan ison mane nangkarju kangtung abangke lapuson lo. Nanglitum bangso amei pi along penang an alir acham kipi do. Nelitum menam ara thek ponlonglo. Lasi bangso alir acham nanglitum kipi pon ajakong matne nanglitum aphan akerap lapen kepajir apuson do ma? Choro parpiklo, nangli mesen nelitum aphan karju apot. Si nelitum labangso pandal pen chenglo. Lapen la kadokave alir acham, la kadokave nelitum ke akaprek along pen nelitum lapuson kelong ave. Mane nelitum mondoli lamethang Arnam aphan kapanong adan pensi nelitum labangso akam klem ponlo. Lapen non anta nelitum labangso si klem ponbomlo, lapen nelitum non ehi ehi lapuson ke nelitum lapuson abangke nelitum ave. Accha, ante nanglitum hala kecheng pen non kejut an ison bak kasiksak lapen lason katora pini lason do-ik ma? Sir. Chorolo. Nelitum damtang Thangthang 25 pen pini an ke kejut siang ni lo. Non pini ave apor an doji la. Seta non